Abeg o, make una Okoko bioko. Wahala no dey finish o. Hey, hey, e don happen again o, my country people. Wahala be like little coin wey dem dey see for inside kpekus. No be small matter we dey hear for social media o. Hey, hey, make una come see the way our sister don jeleke comot for inside social media o. She don carry her marriage wahala come, wetin family dey do to person when im husband kpai. No be small matter o. As una dey look me so, make I show una this video, make una come see osekeseke nuwodo for inside video. Some kind family, make una dey pity person when im husband don kpai o. If una no fear human being, make una fear God o. Na she come cry come out for social media. Imagine this our beautiful sister right now wey just dey cry say im husband kpai and na oil company. Hey, hey, we know say oil money na river wey no dey dry. Na oil company im husband for work for Port Harcourt. As e be say something come happen to the husband, na inside she come carry herself jele come out for social media. Make una come see the way the meeting wey dem go do for Port Harcourt take happen. Na there the workers dem come do meeting, come gather, give her 20 million naira with her children, make dem take get better life after the husband's dismiss. Make una come see how family take kolobi 20 million naira for her hand. Hey, hey, tori don japa, nothing Musa no go see for gate o. Nothing Musa no go hear for inside kirikiri o. Na im make she come cry come out say make Ola in-laws come bunyere. E say make we come help her share this video. You wey dey watch now, come help your sister share this video. If you no share am, wetin you gain? Make una no come say, "Aproko madam, you don come again o, boss lady, na only your mouth dem dey hear all this kind matter." Make I dey show una with evidence. Make una stay tuned, make we all dey watch this video, because as I dey look am so, na opopo for my ear. Na I say make I carry am come o. Wetin una get to talk for this kind matter o? Make we all hear the matter. Ewo. Abeg o, make una come help me o. I be poor widow, I no know what to do. Na make me dey call una o. My husband don die o, leave me with four children make I take care of. I no know what to do. On Wednesday here, this very week wey we enter, na my husband brother call me o. He call me say make I carry my marriage picture Una dey hear am? wedding, my marriage certificate, make I come meet am for DSC roundabout. Me, I come tell am say I no dey fine. The next day, on Tuesday night, call me. On Wednesday morning, 5 o'clock, I call her say me I no dey fine. My daughter go bring her come give her. Na he say no, say na me he want, make I carry her come by myself. Na I carry, na I go there. Say na Port Harcourt we dey go. Na we reach Port Harcourt. Na we reach Port Harcourt, Shell for Port Harcourt, na we come go. When we reach there, dem book us. The woman come, he carry us go the main office. When we reach there, na dem tell me say, "Madam, we know say your husband don die, you will not fit bring am come back o, but this money wey we dey give you na for you and the children, to take care of your children and yourself. Madam, no let this money waste o. No go use this money say one man go come deceive you, dem come chop your money o." I say, "No wahala." Na he say whether I come office any day. I say I no come office o. Na dem tell me say this money wey dey here so, family waka put for the money, na dem make the money come possible, wey make me dey see this money like this. So wetin dey there, make I compensate family with my mind. I say no problem. Dem no tell me say make I carry the full money give family o. Family waka for the money o, but make I compensate dem. I say no wahala. Dem bring check, make I sign. Another person, na me collect the money. The money, na me and my children get the money. Na my children future be that. Na I sign. Chairman, both my husband family, dem carry check, na dem go. On Thursday, na I call my husband senior brother. I say, "Bros, wetin dey sup? I no dey hear anything from una. 20 million na dey una possession." See wetin I dey talk. Dem no tell me say family dey get for inside the money. I say dem tell me say I go give family for the money, but no be like I no dey hear anything. He say make I no talk good that money o. My money no dey inside that place. Make I no talk good that money. He cut call. Small time, he give me miss, he flash me. I call am, say, "Bros, you call me o." He say make I call Jomo. Jomo Isharigara. Say make I call Jomo Isharigara for Ogunu. Now I call Jomo. I call Jomo. I say, "Brother Jomo, Pius Okushemuya say make I call you o. Wetin dey sup?" He say he no say make dem call me o. He no tell Pius say make I call am. I say, "Pius, make I call you about the money matter." He say the money matter, my hand no dey for that money. In fact, na I draw the line. He know how many lawyers wey he carry before he take get the money. That money na him money. He say dem just build two bedroom apartment for me and my children. E don finish. He say that one, my hand no dey inside the money. Man no put mind inside this 20 million. My children future, my children money. When their father dey work, when their father dey work, where dem dey? Now, now, dem don carry the 20 million. Dem don carry, dem don waka. Now, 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 I no know. Abeg, make una help me. I need help. I need help. Make una help me. I need help. Make una advise me what to do because of my My country people, una don hear am? Una dey hear am? Wetin dey be some kind family dey do to person, eh? E go remain small make you go put am for electric pole o. Hey, hey. Make una help us share this video, because as I see this video like this now, say I no go fit keep calm. Make we help our sister share. She need justice for she and her children from her husband family wey don carry the whole money kolobi drive her comot. Who she go cry to right now? Company don already pay 20 million. Dem go pay am two times. You know, as she don cry come like this, wetin we go fit do? The least you can do for us na to share this video. E make e reach the authority of people wey dey in power to fit help am. I feel for her and I feel for those children. Imagine four children, where she wan start from? This na the time when her husband dey go work early morning, go work for night, take im own time, precious time when e go get with im wife and children for house, e go give am to work. But today, when something happen, money wey dem pay, family no gree give dem again. Where dem go for start from? Why our Nigeria no dey consider for person? Wetin make self-centered come take do too dey rampant? Make we dey think for another person o. When you no fear human being, fear God o, because when God dey come, imagine 20 million naira no be moi moi. If those families still take 10 million, give this woman 10 million, I believe say she no go run come out for social media. Family still even take 10 million, give them half of the money, I no believe say dem go cry come out o. Amara say, oh, Siezo. Na when e no reach hand at all, na there be the problem. Una go hear the full story for her mouth. Una hear since now how she take explain, how dem take kolobi her, carry even her marriage certificate, her wedding gown, everything, kolobi everything from her, brainwash am make she take sign. You no know say im dey sign out the check. Just imagine. Na God baba person dey pray for, make e help person, because this our generation, hi God o, this our era, hey, hey, no be omori egbayudu generation o. Everybody need to wise up. Someone need to be careful before you dey sign any paper. Watch closely, because everybody, even your mama this time, e no dey trustful when e reach money matter. Everybody wan blow. Even your own mama, you no trust am when money matter don come. For this our digital era, na only God dey help person. Na only Baba God na dey help him children. The least you can just do, help us just share this video, make e reach the right authority, the right people in power who go fit help this widow woman. Just imagine, helpless woman with children, how she go take take care of these four children? Where she wan start from? Even bank give, the company give am money. Opay say she wan go use am carry small boy. Now no, e say no be even small boy you wan go carry, na even family husband, husband family members na im wan collect this money. Anyway sha, thank you all for watching, because we no too get the much we go talk on top. Leave your comment based on how you take read this matter, wetin you think or how to help. If you get any least help, drop am on the comment section below. I know dey happen. So thank you all my Amebo Nation for watching me. I remain your humble girl, Boss Lady TV, on my YouTube channel and Aproko Matters on my page. Help your girl to subscribe to our channel and help your girl to follow our page. Share this video and let it go. I see you all on my next video. Bye bye.